Vala tsara antsika jiaby alohantsika andeha hagnano katilesy. Vidéo nakatiny ihany vidéo fisaorana nareo dia miangavy za mba rehefa jusqu'à farany satria tegna ny message nareo tsiraikaraiky-ndreo valiako ato fagnontaniana nareo. Igny pomme de terre raha ilaintsika tsy raha sarotra aby raha vert verte. Dia fahinareo za tsy de olo tia makasarotra raha be boko tegna ny simple be za kofa magnano raha. Io aby kotrakotraka ny raha andeha aharoaro izy fahinareo jiaby koa mety efa tegna ny maro anareo ato mahay izy fa za hoe juste vinako za hagnano vidéo maivamaivagna mba fisaorako anareo amin'ny raha jiaby tamin'ny message nareo taty. Inquiétude, tout et tout, merci beaucoup, igny sauce en toute la farine. De fahetsika jiaby koa. De ninaka tegna tiako magnano tongolo lay. Za ty farandraha tiako raha be dongolo. Donc atsika commence amin'ny famoasana pomme de terre. Za tsy tiako, tsy tiako moa fa mais izy koa boka mandevy igny pomme de terre boka voasina de ninaka direct voasiko atsendriky. De niany za isotra nareo le nandeha nagnontany za taty ho an'izay jiaby niasa aloha. Anao raha anao mba fa tsy magnano tantara, anao mba fa nagnova compte nagnino manao. Ho an'ny sasany mandefa tantara aminakahy aty, misy sasany nivolagna anao mba fa lany tantara tsy raha tantaraigna sa karakory. Donc valiny zay nisy fahoriagna de za nagnano pause hely. Nagnano pause za satria na hitantara raha tegna tsy nananako force. Narary za tegna j'étais vraiment mal satria olo proche za be ndreo nandeha. Du coup zegny tsy nahavitako nagnano tantara fa je vous rassure maro be tantarantsika ato miomagna anareo jiaby satria ho avy tantarantsika de le ivolagniko san'andro ato mitandrema fo de mino za fa mitandry marigny atsika an-tragno agny. De ino koa ma raha tiako volagniny voasiny fo pomme de terre ty de efa hainareo. De io am'zegny le nataoko fa izy ty saikinareo loatra zay minazy ato aroe fo. Za igny nagnano narobe igny fa voasasa azy hoe atsao fo misy volagna pomme de terre igny moa tsy nisasagna. Ya zigny efa nisasagna. Boka nisasagna amindray zegny de nampandivezigny tary. Izy amizay koa fa nagnano karaha igny atao motro de motro maresaka loatra fa atao malemilemy fo de tongolo lay. Zaho za tia tongolo lay de nataoko tegna ny maro tongolo lay fa azo ndraiky anao koa magnamboatra an-tragno agny zegny agnanaovanao izy fo. Na helihely na maromaro naka tegna ny maro. Azo tegna maro tiako be izy magnitry be karaha igny. Aboko am'sedy la tiako. Izy ty la ravoravo nihinagna azy hoe voalohany nihinanany katilesy. Ambarana farany raha ehe vaovao aminazy raha io. De tongolo voeny. Tsy haiko agnarany mahaizanareo tongolo igny fa ninaka tongolo voeny ahaizako izy tapatapahana madinidinika magnano karaha io. Tongolo voeny, tongolo lay de igny am'zay raha vert verte. De efa boka nisasako koa izy io. Fa juste nahigny vidéo. De za mbola tsy nahazo legno de karaha io nataoko izy. Izy ndraiky karaha hoe migratte igny. Mbola tsy nahazo legno za de miaigna amin'ny zava-misy fa pratique be raha ampiasaiko io satria tegna ny voakaoko malemy aby igny tongolo lay. De ny raha resaresaka tongolo jiaby fa i raha vert verte io mety ataonareo tongolo raviny koa. De igny zay za tamin'io nitomagny donc nampidiriko le izy agnatin'ny vidéo. Izy ndraiky tsy indesiko mandoky de atao hely fo menaka olivy nampiasaiko teo. Atao hely fo menaka. De igny hena atsika am'zegny potikena ty iezagna magnano izy tegna ny maiky. Tsy maiky moa fa ritra azafady. Natao ritra tsara. De izy ty mbola le miolonkologno boka amin'ny machine agny donc tsy tiako am'zay izy magnano karaha igny. Mila tortoreko tsara de natao sira. Za tsy de magnano sira maro loatra satria koa olo aminay ato tsy tia sira. De io izy nandevy fa mbola tsy ritry. De niezagna fo magnano izy ritra tsara io izy fa ritra tsara. Izy efa ritra igny de avy zaho izy dongolo boka io. Io
pomme de terre atsika efa misisiny ry, efa malemy. Koa zavanareo efa nataoko 3 de 5 am'zay amin'ny potikena, tsy atao motro mahery fa atao motro madinidinika fo. Tany jiaby madio hoe za tsy voeko le latrika igny ampodiko ao fa tsy haiko anareo sy magnano karakory anareo mandoko fa za ataoko madio tsara raha jiaby koa misy latrika tegna tsy voeko. Le latrika amin'ny tany là c'est autre chose fa ohatra karaha io fo c'est mbala tsy voeko ariagna. Karaha an'igny am'zaigny izy io fa rehetra aby koa izy hitanareo magnitra manoka fofoko dongolo igny ambarako anareo zaigny. Zalahy zay siron-draha izy karaha io misy sasany magnano tômaty magnano ino fa ninaka tsy nataoko nagnano karaha zegny. Fa nataoko io niazagna ho ridritra karaha io de anao am'zaigny zegny anaovanao izy zegny ninaka ty fo nataoko nangala bôly maventiventy za de igny volagniky tsy haiko nary volagniky karaha ty pomme de terre nataoko io fa tokony mba nataoko helihely fo izy ohatry zay. Fa na siro ndraiky le zay tatin'ina zao tsisy tia hoempaka sady fa elaela tsy nohanigny igny koa dila na siro. Io na torotoroinao amin'ny saosy na torotoroinao amin'ny fourchette mety aby. Fa naka ty nisy raha spesialy nagnanovagna izy nalako hoe nagnano izy. De za am'ndray izy ty nadinako nagnano saosinazy volagniko tataoko saosy hely nipodina lokoloko hely koa. De poavranazy hely za tsy de loatra boka za tsy de tia magnano resaka saosisaosin-draha iny de tsy saosy moa fa ino magnaraka anazy igny adignako agny raha miarôrona. Zalahy tsy eo izy zegny soratanareo amin'ny commentaire ao. De alatrika potikena ndray izy fa ho vita aby lokotrika ty tsara ela, tsy ela feky magnamboatra izy. De igny izy afangafangaro de kaofa mifangafangaro tsara izy de avy zaho raha vert ty jiaby mety ataonareo dongolo raviny aby zao. Misy daboka maventy igny hoe fa aleo fo donc voilà. Tsy mila raha maro ndray izy io tokony ataoko tamin'ny tagnana fa may raha ty. Misy lera za tegna tia mampiasa raha amin'ny tagnana hoy izy mamako zegny tegna magnano raha amin'ny tagnana hoy izy tegna masiro misy siron'azy zegny hoy izy. Izy tsy maintsy za vidéo ty donc coucou maman je t'aime. De anareo ato merci beaucoup za mbala apodiko ndraiky merci satria tegna misy olo mankafy raha ataotsika ary za tegna tsy kivy za hoe managna anareo jiaby namako ato. De igny am'zegny pomme de terre atsika efa niorokorogna ry jiaby de farine de atody aroy atody nataoko teto le kaofa lany volagny karaha ty igny za magnano izy nefa atody ty mbala nandilatra fo bôka teo satria juste hoe amôsagna izy fo. Izy kaofa voafogno de magnano zegny ataonao boribory zegny itiavanao izy efa vita ny chocolat de menaka ry menaka donc ataonao boribory itiavanao izy fa hainareo za tia magnano raha volagniky bodibodifokon-draha fo ataoko karaha io avy dasan'ny ninaka. Voilà fa zegny anaovanareo tsy maintsy masaka fo agnatiny fôtony efa masaka aby raha atao io fa juste hoe mandalo firifirinazy hely fo izy fa izy hoe efa masaka. Pomme de terre efa masaka, hena igny efa masagna tsara sy ndongondongonazy zalahy na siro raha zegny na siro magnanaova an-tragno agny. Zay magnano zo zay tagna azy koa zay mbala helihely ataon'ny mamako helihely satria zay maromaro an-tragno misy fotoagna misy sasany mahazo 3 voany 4 voany aharo môfo niny ramose nakata ty jeudi naharo ny maillot ninazy naharo ny maillot voilà vita ny chocolat zegny efa vita. Je vous envoie plein de bisous de merci beaucoup de mitandrema tsara.